Hayne ve şete be mavan avlay baba ve şete şine. Belê, gelê hevalê têja û temaşevanê berkeftî car dij bo hemiya silav û rêz û Male bileme çavine zuzaşine Ayne sada çavreke befene bedane Çi hingî were nêzîka 15 20 mala li vê derê jiyan dikin. Kere dara. Gunde mala babe min dane berfî şeko zimziman Evrekê reş û tarî li ser zûmê babe min digerî da wez pemlêm Zota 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 Ane Zuzane teşede bilindir, Ane Zuzan sene Zuzaniye. Aynı havara Zuzaniye, bilmez elmez xeniye, derde veşke ve binyeram kuştin o halanin dara ve dünyaya Zuzaniye, Zuzaniye. Ah havara Zuzaniye, bilmez elmez xeniye. Ah Zuzan, Zuzaniye. Zuzan, aynı Zuzan, bindeme çabilende Zuzan şinin. Aynı sada çabileke ve fena, berdame guçimenin. Taw taw. Aynı veze temaşet gene bre kıpşan mamızan o xezalan ve dad bare Zuzaniye. Havara Zuzaniye, kuçeriye. Aynı bilmez eveskiniye Zuzaniye. Hay. Tew! Hayne ve şete be mavan avlay baba ve şete şine. Ne vaze ve şete be ma ve şete şine. Ya ha mine ve şete şine. Dar xalayı pare. Ayne bedari bara aman avlay baba le pişte. Ey heme ve me goçi mano kanine. Ne giçke ve dveşte kurka dina ve male xraba. Ne tbasa dasta aşkala geden emine dala xude bedava. Ne beli ve ne teku kasbe hate. Ayne ve şete be ma ve şete latte. Ne vaze ve şete be ma ve şete latte. Ya ha ne ve şete latte. Ya ne bedar Ayne bir carengina avlay baba pişte heme Mezuzanu kanine Ne kurike dveşte kiçke dile vay male xrobe Ne vaze vengi dasta dala xude bedem vay Ha ne beli ve خاکی شلمنی. Vay heva sihet xweş, deng û dil heva sax bît. Selam aleyküm gelî gezber. Aleyküm selam. Ser çava xal xêratî. Mala tawa. Çikî vet tey we? Dê rêka te vekirî bît. Navê te bixêr? Navê min Belê. Feyzullah. Feyzullah xale Feyzullah tişkî vet tey saet çende tu çabûy? Allah saet nehê ez çûme bi. Tu çi armanc çûy te kut kir? Hema min xwe hespê xwe sol kir. Çima bi xwe me panca û jû dixwin me bi. Te sihet xweş. Rehmet dayê bavê te. Te çi bo me îna? Xwedê min biha rêbo sînan. Sihet xweş. Rehmet dayê bavê te. Xwedê qewetê bides. Mala te ava sax bî. Gotkiyan durumê te. Mala te ava. Ser çava ser serê min. Sax bin. Xale Feyzullah kerem ke. Belê, gelê hevalê têja û temaşevanê berkeftî cer dîj bo hemiya silav û rêz. Rastiyên xwe jî dizanin piştî bernameyê parzûngê 10 beş me kêşan îro jî hêdî piştî 10 beşa hêdî hêdî em li xwezaya xwe danin. Bi rastî bernama 11 em li gundê Bilecan bûn gel û xalêt xwe yê Bilecanî me bernameyekî gele can û ciwan amade kir û vê gavê pêşvazîkirina YouTube rûpela me ya YouTubeê de ye. Vê gavê hêdî em ê li gundê Hêşetê Zozanê Hêşetiye bi navekî dî Meşelî dibêjine Tirkî û vê gavê xalêt Hêşetî li cem me ne. Bi rastî bo vê mêvandariya we em gelek spasdar in. Em kirine mêvan û ev çand û hunera xweş digel me bêjin. Xala hewa sihet xweş em minnetdar in bi hewa ser de ewilî. Mala hewa ava. Sax bin. Gelê hevala me strana de savêtê xalê Feyzullah pişti hat belê em hezkên piçe behsê vê xwezayê jî bikin ka ev xwezayeke çawa ye. Vim lê min yê rastê mamê Nazmî, Nazmî Coşkun li vêrê ye. Bi rastî nasbûna me zû were ji malbatê heye ji ber ku ez ê mafê axiftinê deme û tu ji ser navê hevala pêşê bo me ku bêjî xal. Belê em sere da ji bo ku ev bername hewe daye amadekirin em ser navê gundê xwe ser navê gundê Hêşetê spasiya we dikeyin. Ew hevalê ku ked û emek da ji bo îro em îna nevê derê Em spasiyê ji bo wan hevala jî dikeyn. Bernameyê tu ev rastî em nêz da mêze dikin. Bernameyê pir xweş e ku bînin heme cihê ku pêşiyan hata valakirinê hûn yek û yek gel hemû temaşevanan dene naskirin. Em jî pê çendê gelek keyfxweş bûn. Ji bo ku îro jî hatine gundê me em spasiya we dikeyn. Rastî gundê me ku dibêjin Geydayê qeza Çelê ye navê gundê me jî Hêşetiye pêşiyan hete jî îna ziman. Gundê me Îro ku min bêjî tê nêzîka 150 170 mala ez barem hejmara wê heye. Wextê ku cara 1992 gundê me hat bo valakirinê. Piştî wextê ku gundê me hat valakirinê 70 mala bû gundê me li vê derê ku bingeha wê. Piştî hingav heta ke 2000 gund mane valakirin. 2000 şûn da gund carek dîve yani gundir çend qeza çelê nêzîka 7 8 gunda hatine serbestkirin ji bo ku milet zivirî te gundê xwe yek jî gundê me bû 2000 gundê me zivirî ve vê derê çu hingî were nêzîka 15 20 malal vê derê jiyan dikin niha hejmara gundê me ku mirov bêjî tê yê kul Çelê Culemêrgê Geverê Mêrsînê û heta Îstanbulê jî gundê me malê wan îro lê jiyan dikin hejmara gundê me îro ku mirov bêjî tê dibe ku 170 mala jî derbas bibin dibe ku îro liyê hejmara me kêm bî dibes Çend gund wesa vala bûye ji ber wê çendê piçek kêm hatine bo wê çendê jî em lêbûyîna xwe ji hemû temaşevana dikêşin û ji bo we jî kêmasiyek hebe jî em lêbûyîna xwe ji we dixwazin. Mala ava. Xala Nazmî bo sohbeta te ez minnetdar im. Te gotiye piştî em zivrîna gundê hêdî divêt em piçe çand û hînara gund jî tene nas kirin. Ji ber wê çendê em ê ji strana jî berdewam bikin sohbetê em ê hêj kene li ber re. Hin xwe jî dizanin kombûna me ya sedema ewilî dengê hewa û çanda vê herêmê ye. Ji ber wê çendê Milê min yê çepê yê milê dûr mamê Recepê Trûnît. Rastî ew jî dengekî xudan dengekî gelek resen e dengê ew jî gelek xweş e. Mamê Recep ez hêvî bikem tu ew jî bêxî. Xalê Recep jî bi rastî bo dengbêjiyê gelek vê herêmê te te naskirin. Ew dê berdewam ke piştî hingê em ê stranekê dîwankî berdewam kin. Dirust e Xalê Recep? Belê. Mala te ava kerem ke. Gundê mala bavê min dane ber fîşek û zimzimayan. Evrekê reş û tarî li ser zûmê bavê min digerî da da ez pemnêm. Gotî derbekê mezin danane bavê min. Ane min got li dev dikana ez o da ez pemnêm. Ez nemînim, ez nemînim, ez bimrim li ber xem û cefayê vê dinyayê. Hemî gawa dibêje menal Memed û Xezal Zekî û Menal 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 Hûn herdem dilê min dane wekî kaniya zelal Gula ser hemû dilan Ya xalê Hecî Savaş Ebdullah. Kebaza katoyo ve otadaştev Xırota katoyo ve otadaştev Kebaza katoyo ve otadaştev Xırota katoyo ve otadaştev Şiran geçtim Hambeje kuştayın Şivan yevaştım Cennet yoluyun Şiran geçtim Hambeje kuştayın Şivan yevaştım Kerpaza katoyo ve at yadaniv Xırota katoyo ve at yadaniv Kerpaza katoyo ve at yadaniv Xırota katoyo ve at yadaniv Cözdeden yağay Vel rahandaniv Hammeje kuştayan Laca şevaniv Cözdeden yağay Vel rahandaniv Hammeje kuştayan Laca şevaniv Vendera Vendera lokev Kotano pazev Vendera lokev Vendera lokev Vendera lokev Kotano pazev Vendera lokev Şevano bev Kahalet kokev Şale şevanev Samacalokev Şevano bev Kahalet kokev Şare şevane Samacalokev Ve mekhakoyev Ve mekhakoyev Kotano pazev Ve mekhakoyev Ve Şarê Şevanê Serê Lamoyê. Vay hewa sihet xweş, deng û dile hewa sax bit gelî xala. Bi rastî li zoma hewa ev stranêt hewa yê çand warî bo me gelek qedr û qîmetin mala hewa ve. Ew sohbeta beyn hete nîvî kirî ez hez kem ser milê psixalatê te berdewam kem. Wanî ne rast psixalatê te ye? Belê belê hewa psixalatê te hesabê belê ferq. Em li tatin ji vê evrazê hewa kere qirê psixalat psixalat min demekî psixalatê te ye jî. Dema bi rastî ku çi kes çi kesê dûrîne ye em dû psixalat e yani hewa ser çava. Wa ve hemdîl Culemêrgê bi rastî bernama parzingê yan ya çarê bû ya pêncê bû nayê te bîrem me hêşetî kirine mêvan me li wêrê hevdû nasî li berî hingê ji partiyê li me lê ku dit nasî belê sohbeta û dengê û min ewil li bernamê gulê bû ji ber wê çendê eşq û evîniya min li ser wê yekê zêde ye. Xal ka tu çawa yî rewşa te çawa ye? Spas gelek sabî serçavan. Mala tava. Baş bin. Mala tava. Hîn jî bi xêr hatin. Serçava xêr em dar bî. Bi rastî berî nihe xalên azmî Hûn ji gundik kirine derê înan ev e. Wenî ne? Û piştî hingê em hez kin vê gavê tu piçe behsê dêrê gundê dikir. Beyn heta qise kir me temam nekir. Dêrê di gund nav gund da, mizgeftê di nav gund da û xwezayê di nav gund da tu ba me piçe behsê hindê bikî em gelek hêvxweş bin. Belê bira hêja em carek dî naxwazin heme tiştê dubare bikin. Belê. Birêz hevalê Nezmî hinde tiştî nane ziman. Belê. Lê destpêkê ne ez dixwazim tiştekî bêjim. Belê. Mixabin welatê me welatekî cihê êş û janan e. Yanî cihê kul û derdan e, cihê xem û xiyalan e. Mixabin. Ev demêt ku em lê derbas bîn jî demêt herê girîng in, demêt zor û zehmetiyê ne, demêt êş û janiyê ne. Van deman de van rojê borî de jî me vekîlekê xwe birêz Sirri Sureyya Önder me ew kir yanî jiyana xwe ji dest da. Çûr ber rehma Xwedê. Em xemgîniyekê pir mezin keftînê da. Lê em jî mecbûr in kî ku hindî ku jiyan heyî ev e jî bêtine jiyan kirin û jiyan jî her berdewam e. Ew jî ev ev çende dixwast. Ew jî ku tiştê we dixwast jî digot ez dixwazim navbeyna miletê xwe de navbeyna dewletê û miletê xwe yekitî û tifaqiyetî û sulh û silhetekê bête avakirin. Rast. Me jî got em vê ewê jî carek dî wi bîr tînîn. Serê miletê me sax bî. Amîn înşallah cih û cih. Înşallah kî ku destpê kirina ku wi pê kirê bo ji bo vê sulhê jî bibîte sedemê aşîtiyekê herê mezin, keyfxweşiyeke mezin bikevîte nav miletê de. İnşallah. Ji bo çi ez vê dibêjîn? Ji bo çi kî ku wi got me êşê janên mezin derbas kirine, başxanê got Birê min wextê dema başxan got ya 2092 gund vala kirinê û zivirînê de ev gund dema ku vala kirina wê de digot gundê me te dît yanî çend saetan belkî ji rê jî dûr bî rê û rêbarê me jî tune bî. Got saetek dabî kî ku gund vala bikin yê ku mala xwe jî hêla bî yanî zir û zirê xwe tenê hegirtibû û me koçber bibî. Lê zivirîne ve Tabî zivirîn jî wekî ya berê nebû. Belê. Ev qas însan tarûmar bû, belav bû û hate kuştin, hate girtin, hate ew kirin, hemû rê û rêbazan derbas bûn. Belê. Ema ya endomahiyê em carek dî çend malên me mane me got em ê bizivirîne ve keyfxweşiyekê carek dî bikine ve nav gundê xwe de nav ev e zûzanên me ne. Berê bab û babên me Bab û kalên me li vir zehmetiyeke gelek xweş yanî gelek mezin ema ew qas jî jiyanekî ewadîtir bir bi bi rûmet û keyfxweşî û dilxweşî derbas kir. Digot ya dibêjin berê zehmetiyên mezin birin ema dil xweştir bû. Mixabin e vê gavê zehmetî kêmtir in ema dil nexweş e. Bi car mirov her tiştekê dibêjî dilxweşî serê her tiştekî ye. Dema dil nexweş bêt Çi jiyana ew ê mehna wê naket. Belê. Îca me got em ê pê carek di hevalan ve. Mala tava. Bizivirîne vê vê rê û rêbazê we ve jî em ê vê ew ê bikin. Mala tava. Yê ku temaşe jî biket, yê ku vê ew me jî ew diketin dibekî ku kêmasiyê me hebin, dibekî ku tiştê ku wekî me dixwast tam me bi cih neyna. Belê. Lê em yine de Pê keyfxweş î. Mala te ava. Mala we jî ava û li ser çavan hat. Xalê Hemdî vê gavê tu zanî Xalê Hemdî beyne biraz bi derhênerê me ji gelek vê çendê aciz bûm. Hewa gotin nîv saet bû hewa gundiye nîv saet bû bo me bo. 2 saet û 40 deqe. Ji ber vê çendê em ê piştre vê gavê ew cih em lê em ê sohbeta hin dikin. Bi rastî ez xelet nebêjim ku dibêjine vê yek mal. Yek mal bêjinê. Bi rastî yek mal kîre kevite kişmilê gundê xwezaya vêrê çi ye û em bo çi hewa em înane vêrê û ku bo me behçe sohbetê vê çendê bikin. Birayê hêja yek mal gundê me mesela başxanê got hêşet ev jî zomekî me ye. Paş zome ne yanî digot dema biharê destpê kirine diçine xanê. Ji xanê diçine Serderî. Serderî jî payîzan ev cihê dirûngehê me ne. Evan deşta tu dibînî her deştek ya bine babekî ye yanî yê ewekî ye. Dirûn tatine kirin cihê ku pazê xwe lê hem çerandina wan hebû dirûngehê wan bîn hem jî ji bo ku pazê ji zivistanê ku bidene jiyan kirin jî ev tiştê ku tu dibînî hemû tate dirûn. Payîzan jî hemû bi zehmetiya piştê de birine gunde. Bir kêşana gunde. Ev qas te got ya du saetan hewan camêran hisê bike rojê sê sefer dikirin. Kurkê wan bi henî bi sanahiye. Ne ne em ya ey rast e. Ema mixabin yanê ku rê û rêbazê te pê de çû em nikarîn. Belê belê em neşêne çawa. Ji wê yekê bicir ev dibêjine ew zûmayê me ya yekmalê ye. Ev piştê jî dibêjine zûma cûnî. Belê. Ew jî eynen paş zoma ye. Ew zoma me jî dibêjine zoma conê. Pişta wê jî dibêjine çiyayê Samûr e. Maşallah em öyle Yani bu. e, te ew kir. Bernameyê de ji me sohbet hende kiribû. Yani çalakîvaran û pişta wê jî çiyayên me çiyayê Samûr e yê vê ci ewê de yê çiyayekî herî Nas ew e yani bilind e û naskirî ye. Belê. Me jî pûyekî ew hatîne. Hewa qenc kir. Hewa qenc kir emîna nevê. Avê me jî bi cir Yani hemû gund em çi nabêjin yani ferq û cudayiyê nakin. Hemû cihê me ne, hemû miletê me ye, hemû gundên me ne lê hinde cihan xwezaya wê cudatir jî heye. Belê çawa e. Bu erdnigariyê jî cudatî hene. Cudatiya wê heye mesela tu biçî avê tu wê ew wê xwezaya wê yani her cihekê nayê te dîtin, nayê te ne jiyan kirin. Em şên bo te mesela Bilêcan heftiye çoya min wê bo Xalê Nazmî. Bilêcan gelek gundekê xweş e, gelek gundekê berkeftî ye. Bo Xalê Sabrî jî ji vê re silav û rêz. Bi rastî gelek rojekê xweş me borand. Belê gunde wa çi dar nebû. Em bêjin fêqî. Ji ber wê çendî gelek sibeh nebû. Hin niveka gund da cîranê xwe nabînin ji ber ku dar gelek in. Ev ji ert ji haya ertnigarî ye. Mala te ava te ev çende jî bo me berfireh kir. Belê berên hem bo Xalê Nazmî jî got Ez piçe dildariya dengê te jî me. Berî te min dengê te nasî qeydek baba bo min hinart û gote eve jî dê te mêvan. Ji ber wê çendê straneke tu serê xwe bi me bibêjî û piştî hingê min berdewam bikin em ê gelek keyfxweş bin. Dirust e dilê te ye? Baş e ser. Mala te ava. Şkeye rewa Avala mişkere dara Şkere avala mişkere dara Neyeta Eseri tata Vajara vadla bini vzaznara Ne hespinda Ne hem dajne abdala khude ve bilete tabo Hay saat xweş. Şkeyere Ego tem nezane Navalay baba kun mali gotem nezane نه نخوام از دا سرک دانم و دانم که دانم و اسمانی نه هم نه نه تلوان دشتی چوبان دشته و نه زوزانی چوبان زوزانان. Aynê ne gemê çivan gemê bo Na welay babo Oh ne kud malê gutê min nezanî Hey bu mala dünyayê. Hevine Taw. Ev astangaş kereyi çekevan Ne evine astanga kudmali çeken Ne vakı Pigilike destan vakı bıkununa Na velay baba Pıkuşet kitani leken Ay te saat xoş, ay te saat xoş. Ne davaka mayka kurala keme çitana vavalo vurdaşan Hayda vana bejne çisareki bekaro bara hayleme Hay bon Na valay babo Oh ne kun male gute min azani Hey saat xoş. Hey hevaya Ane paza veda gire damalan Ve hevaya ve paza vedaya giret pişmalan ده بلا سر و سحد جوری حینه بگوه برو و بنو بوی بو Hey bu mala dünyayê. Belê. Vay te saat xoş. این هر هبه از نحقنینم که عاشق دنگت به مالا te. Te saat xoş مالا تا. برای من بله. دنگی هیلی سترون نزانی جه بخوابن ما استغفر یعنی کو بابو باپیره ما یعنی اوه هر و رخنه گرک هم سر خوابه که بله چا. بابو باپیره ما دا یه جواکا گنده دا دنگ بیجن ما پر هب بله راست. مخابن ما درس دوروان نه چون ام جهمان ده تشتا کرد بیجن لی یه توان گوتی یو ین ما گلک جدا نه ام جهمان پیچه که پاتلومات که خب نه استغفر استغفر جویه که مالا تا. اما ایشالا یکو گدار خالا- بکتن که ماسی ما هبید استغفرالله. غلطی ما هبی جم لیبوینا خود خوازید جبو هنرمندت کو زانان مالا هوا. حالا براستی تا قصه کر جبر که همیشه میشنده بیجن. راست هر نفشه که بری یدی پتر زانی هر نفشه که بری یدی پتر جیان کر و امشین نشین بیجن کو امج نوا پتر زانن تا بین هجینا زمان امج بابا بابا خو که متر زانن بری تو وگا و ام سرانت وکی تو وگا بیجی وکی صحبت خاله نازمیت که تو وکی کمبونا میال وری تو هبید کو نفشه نجو و آرمانجا دیو بیت و نفشه نجو و چانده بنیاسید بله بدن نبرزه kirin û ve binyasî ji ber ku xudan derkevît ev çanda me ev çanda me Kurda hemiye ye ji ber ku ji em ji xudan derkevin hiç pêşkevît hêdî hêdî em bi rastî bi rûniştina me gehişte dûmahiye Belê. û gelê hevala bi rastî em vê gavê zozana ekmal em şên bêjin rast em Belê, belê. Zozana ekmalin belê nasbûna gund ji bernameyekê cuda em ê li wê jî bo heweken ji ber ku belê beyn heqalê nazmî îna ziman dêreke aşeke bi Du rastî dêr, belê, belê. belê du dêrê tu yana he aşeke wa he zeviyet wa û bi rastî türbe wa aşe wa û du dêrê tu wa jî gelek gundekî qed û qîmet e. گوتناتا و بله، دبرم استغفرالله. تنه نه آشک هفت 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 آش. گوند هفت آشین هوا هین ماشاءالله یعنی بری داد هفت فابریقه بود بله نه راسته، مبارک. بری هفت فابریقه تنه حساب ژیان سر چند بوریم هم بین کرد بین آشک کاغ که لیم خواه بله. بری اف انسانی کل وانده ژیان کرد همه اوان سر و آشن بله بله راست چاندنا خواه یا داوی اوید بروید مال هوا و براستی گل هوا الله ام گل سپاس که هری مازن پشت هشت یا پشت خالد مبا هوا قردارن هوا حتی وی دقیقه هم تماشا کردن دو ماهیه و دی بر گوونده و همی بردا هم کن جبروی چنده من خیر خوشی را دم باش Ay mamo, aman hemen Diyarbakır, vay mamo, Sofi hemen Diyarbakır, de hay mamo, aman hemen Diyarbakır, vay mamo, Sofi hemen. tam nake Hoy mamo Dayika kura tam nake Hoy mamo Dayika kura tam nake Hay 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 ribara ribara Kana mola ribara Hay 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 ribara ribara Kana mola ribara Hay hay خوشت و کمارا Kana mola ribara Hay hay خوشت و کمارا Kana mola ribara Hay hay که زیزان خارا Kana mola ribara Hay hay که زیزان خارا Kana mola ribara Hay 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 ribara şate Kana mola ribara Hay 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 ribara şate Kana mola ribara Hay hay sarakane kudrete Kana mola ribara Hay hay sarakane kudrete Kana mola ribara Hay hay Musa bisket khalate Kana mola ribara Hay hay Musa bisket khalate Kana mola ribara Hay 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 Kana mola ribara Hay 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 ribara berige Kana mola ribara Hay hay sarakane seyce Kana mola ribara Hay hay sarakane seyce Kana mola ribara Hay hay sarakane khadice Kana mola ribara Hay hay Musa besket khadice Kana mola ribara Hay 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 ribara gelsevo Kana mola ribara Hay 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 ribara gelsevo Kana mola ribara Hay hay sarakane vevo Kana mola ribara Hay hay sarakane vevo Kana mola ribara Hay hay Musa bisket yorevo Kana mola ribara Hay hay Musa bisket yorevo Kana mola ribara Hay hay hana harem binen Vano harem binen Hay hay hana harem binen Vano harem binen Hay hay ave guna ceminen Derya sudla inen Hay hay ave guna ceminen Derya sudla inen Hay hay vano harem payda gel Her no harem payda gel Hay hay vano harem payda gel Her no harem payda gel Hay hay ave gula payda gel Derya sudla payda gel Hay hay ave gula cano gel Derya sudla payda gel Allah dina ala dina Allah dina Ali Hay Allah dina Allah. Gelme gel. Kurka dina devara Haşuca Seleymani Kurka dina devara Hey navera navera Keçke dine navera Hey hay Zeynabe Zeynabe Kadu beda Zeynabe Hey hay Zeynabe Zeynabe Dadu beda Zeynabe Hey kura zere kukabe Dadu beda Zeynabe Hey kura zere kukabe Dadu beda Zeynabe Hay hendire kahalabe Dadu beda Zeynabe Hay mendire kahalabe Dadu beda Zeynabe Hay Zeynu kemal cuten Dadu beda Zeynabe Hay Zeynu kemal cuten Dadu beda Zeynabe Hay semele kukan guten Dadu beda.